Komiði sæl, þetta er þáttur frumkvölar og ég heiti Elinóra. Hjá mér í kvöld eru strákarnir úr gítapartí. Kjartan, Sævar og Tumi, verið velkomnir. Takk. Nú langum við að heyra svona í byrjun ykkar bakgrunn, ef við byrjum á þér, Kjartan. Já, ég hef alla tíð haft óbúslega mikið áhuga á tölvu og byrjaði að fikta við þetta svona í kringum fermingu. Og já, svona þegar internetið var vinsælt hérna á Íslandi þá var ég búinn að dunda við það í nokkur ár og fer náttúrulega framhaldsnám erlendis til þess að mennta með enn frekar og kem svo heim og tek þátt í dotcom bólinni hérna í kringum aldamótin. Ok. Kláru svo mastersnám og get titla með tölvunarfræðing í dag og hérna hef svona náða sérhæfum í vefbransanum svona síðlinn 10 ár. Já. En þú, Sævar? Já, það má segja að ég deili áhugans Kjartans á tölvunum og það var svona snemma sem að það byrjaði og maður var alltaf að fikta eitthvað og reyna að gera eitthvað nýtt sko og hérna sem dæmi þegar ég var í framhaldsskóla þá bjó ég til lítið forrit sem að sendi mér stundatöflu dagsins sko á mótnana í SMS-i og maður var alltaf að reyna að finna eitthvað svona nýja hluti til að gera sér lífið auðveldara yfirleitt. En síðan er ég sem sagt rafmagnsverkfræðingur að mennt og sem sagt hérna úr Háskóla Íslands og svo frá DTU með masterspróf. Ég hef unnið við að vera sem sagt netsérfræðingur hjá Skyggni í Nýherja og svo hef ég unnið fyrir tvö sprotafyrirtæki bæði eitt í Danmörku og eitt hérna heima áður en við byrjuðum á því sem við erum að gera í dag. Ok, en þú tvö? Já, ég ætla að búið að svipu saga í raunni. Svona general fiktari frá því að ég var lítill og byrjaði mjög ungur að rífi sundu tölvur og skoða hvað er nýju. Okay. Það leiti síðan þegar sem að maður hérna fór í rafmagnsverkfræði, kláraði BS í rafmagnsverkfræði frá HÍ og fór svo í mastersgráðu, þess að tók mastersgráðu frá DTU, Danmörku. Já, búin að vinna hjá, var að vinna hjá verkfræðistofunum hérna heima, mannviti og verkís. Mm-hmm. Og síðan sett fór ég út og kom, þegar ég kom heim aftur þá fór ég að vinna hjá einu sprotafyrirtæki, Transmit. Okay. Og síðan byrjuðu á þessu. Jaha, og hvernig kviknaði hugmyndin að Guitar Party? Já, sko, ég er svona sjálflærður gítarleikari, má segja. Uh-huh. Kenndi mér að spila gítar upp úr bara svona söngbókum, sko. Já. Sem að voru gefnar út og mig vantaði eiginlega einhverja leið til þess að sko halda utan lögin á netinu þannig að ég geti bara valið saman lög sem að hentuðu hverju viðburði sko, hvort það sem það væri útilegan eða ættamótið eða hvað sem það væri sko, það sem ég væri að spila undir og ég fekk hann Tuma hérna með mér, við vorum skólafélagar sest í Háskóla Íslands og byrjuðum að búa til hennar litla vef og svo einhvern veginn vatta upp á sig og við opnum þetta fyrir bara fólki að skrá sig og búa til söngbækur og nálgast texta og hljóma fyrir lög og þannig að, já, hvernig þannig byrjaði þetta eiginlega. Þetta var svona 2008, 2007, já. Byrjaði með 400 lög grunnum. Bara á heimasíðu? Bara á heimasíðu. Ok. Og svo forrituðu við sem sagt sjálfur bara viðbætur við það og sem að þá hérna gerðu fólki kleift einmitt að búa til söngbækur og svona hækku og eða sem sagt breyta tóntegundum á lögum, það hefur alltaf verið mjög svona mikið notað. Ef að upprunlega tóntegundin hentar ekki söngvaranum og þá er mjög þægilegt að geta bara skipt og fyrir þá sem að kannski eru ekki atvinnu hljóðfæraleikari eða eitthvað sko, þá er þetta einfaldara svona. Og var þessi heimasíða mikið notuð? Ja, þetta sprakk út alveg opaslega hratt. Okay. Við hérna náðum svona hvað þetta kringum 10.000 notendum bara á einu ári. Mm. Og þetta var alltaf orðið, á þeim tímamúti var þetta orðið allt og mikið bara fyrir okkur tvo. Þannig við bættum þá við og fengum Kjartaninn með okkur. Það var ekki kringum 2010 og þá var líka
umhverfið sem að við varum að skrifa þar í, sko, það var alveg sprungið. Sprungi, sko. Okay. Að við þurftum að vakta þjóninn og endurreisa hann nokkur sem á dag og svona sjá til þess að það væri þolanlegt að nota hann. Því að það einu sinni þannig að þú komið vef sem að mikið notaður, að þá verða notendurnir ofboðslega kröfuharðir. Þó svo þessi að fá hann ókeypis og hérna, þessi vinnan á bakvið hann sjálfu í sjálfbóðinu. Þannig að við setjumst niður og hérna fórum aðeins að bara meta ástandi. Okay. Hvað var hægt að gera betur og hvar vaxtatækifærin væru og það endaði með því að við setjumst niður og endur forritum hvern einasta bókstaf í kerfinu. Og í raun og veru skiptum algjörlega plattform og skrifum hann þannig að hann geti vaxið með okkur til framtíðar. Þá þetta leiti þá voru notendundir svona í kringum 20.000 á mánuði, eitthvað svona kringum það. Við náttúrulega á sama tíma þá þýttum við að vera á ensku og við opnuðum fyrir umferð erlendis frá núna í byrjun sumars og höfum vaxið frá þessu kringum 20-25.000 notendum á mánuði upp í það að hafa 55.000 notendur í síðasta mánuði. Já, já, það er ágætt. Það er alveg ágætt. Það er ágætt svokstur. Já. Og hérna, eru þið þá með heimasíðu eða eru þið komið með einhverja hérna, aðra útgáfi? Þetta keirir allt á gitarparti.com. Já. Alls þar sem við erum, þar er partí. Já, ok. En við höldum í rauninni áfram að sko, búa til nýjungar í rauninni. Það er sko, á þessu ári settu við í loftið gítarkennslu á vefnum sem er þá í formi myndbanda. Og borgar fólk fyrir þetta eða hvernig? Já, já. Okay. Það er raunni, við lögðum upp með það að sko grunnvirknin að nálgast lögin og hljómana sem að hefur alltaf verið hægt myndi bara haldast áfram frítt en í staðinn myndum við búa til þjónustur í kringu það til dæmis eins og ég nefni bara söngbækunar aftur og allt í kringu það og svo þessa gítarkennslu og við erum ekkert hættir að búa til nýjungar. Við erum að vinna núna í að klára sem sagt sett snjallsímaforrit sem að byggir á sett áframhaldandi í rauninni að gera fólki hlutina einfaldari sett að auðvelda fólki aðgengi að textum í snjallsímum og erum á þann hátt að vinna sett að þessu að þú getur verið með hópa fólki þar sem einn stjórnandi getur sent textana á alla í hópnum sjálfkrafa. Þannig að allir tengdi saman í gegnum þessa vef þjónustu. Þetta var reyna að leysa á þess að þurfa að vera að flekta reyna að leysa að hólmi þessa gömlu söngbók hérna sem að þurfti að ljósita í ótalindaka og alltaf fyrir hvern við burs sko. Alveg saman hversu mörg eintúku ljósur þetta það er aldrei til nómur svo slegist um þau og allt það sko. Við erum að vinna þetta með mjög góðum hópi af trúbadúrum og öðrum sem hafa þörf fyrir svona þjónustu og stefnum á að koma þessi loftið bara sem allra fyrst næstum mánuð. Já, í rauninni sko fengum við styrk frá Tækniþróunarsjóði í byrjun þess árs. Svo hann er í rauninni ætlar til þess að þróa þessa tvær þjónustur. Það er hérna kennsluna. Þessi rafaræna söngbók eða hvað sem maður kallar hana og svo gítarkennslan. Já. En hafið fengið eitthvað fleiri styrki þetta? Já, við fengið styrki frá Landsbankanum. Stef fyrir að styrkja okkur í ákveðnum verkefni núna sem við erum að safna saman íslenskum textum og hérna halda sérstaklega utan þá í góðu og fallegu safni. Það er eitthvað meira. Já, þú alltaf tæknir þrjóðan sem styrkurinn er stærsta sem við fengið. Hann er til 30 ára. Hann er til 30 ára og hann hefur hjálpað okkur gríðarlega. Og í rauninni þegar við fengum hann þá tókum við í rauninni þessa stóru ákvörðun að bara hætta í vinnunum okkar sko og fara á fullt með þetta. Já. Þetta er líka orðið það stórt, þetta eru það margir notendur að það þarf bara og þarf bara að vera með fólki fullu starfi til að halda þessu við. Já, og við þyrftum í raun og vera mikið fleiri sko því eins og þetta er núna, þá vinnum við að 24/7. Já, ok. En við finnstum meðan það er skemmtilegt, þá er það bara gott. Já, það er ekkit annað. En er engin samkeppni í sem? Það er ekki samkeppni hérna á Íslandi. Það var nú þannig að þegar gitargrip.is fóru loftið á sunnum tíma þá voru nokkri svona vefir sem að voru að byrta texta en enginn sem að fóru í þessar þjónustur að búa til söngbækur og enginn sem að tók þetta skref að vinna með tónlistarfólkinu og vinna með stef í að gera þetta löglega. Já, þeir vinni með þeim. Já, við gerum það. Við höfum átt mjög gott samstarf við stef alveg frá byrjun. Og hérna það
hefur náttúrulega hjálpað okkur óbúslega mikið í markastarfseminni hérna heima. Því að bæði tónlistafólki það ránætt með okkur. Það notar vefinn okkar mikið sjálft. Auk þess sem að notendurnir flekkjast að þeim sem að gera hlutina rétt og gera það vel. Þannig að já, það klárlega var gæfu spor í rétt átt að hérna, vinna með Stef. Strax á byrjun. Og borgið þið þá til þeirra eða hvernig? Já, við borgum stefgjöld fyrir notkun á vefnum. Já. Bara fyrir hugverka notkun þá greiðum við sem stef fyrir hönd notenda. Já. En hérna, þeirri, nú vefurinn, hann sýnilegur erlendis, eða ekki, eða út allan heim. Hvernig snýða við erlendum höfundum? Stóra spurningin, þetta er mjög flókið málum. Við vinnum með stórum höfundaréttar samtökum, eða réttar sagt höfundaréttar agentum, þar sem að útgefundunir eru yfirleitt þeir sem eiga höfundaréttin af lögunum. Já. Það er ekki eins og hérna heima þar sem tónlistamaðurinn á réttin í flestum tilfellum. En þá er það útgefandinn og þá þurfum við að fara í gegnum mjög svona formlega vél sem að hérna, heldur utanum þetta. En við erum í góðu ferli með það allt mál og náum vantalega afskaplega fallegri lendingu þar snemma á næsta ári. Það hefur alltaf verið í mjög góðu sambandi, við erum í mjög góðu sambandi við þessi samtök erlendis og það er allt gert í þeirra þekkingu sko. Þetta er ferli sem að hefur tekið nú hátt í fyrir ár þetta samninga ferli sko. Og hefur tekið á og fjöldalega fræðinga sjálfsögðu. en hérna, það sér svona fyrir endan á því. Við núna þurfum að taka auglýsingalía eftir auglýsinga þá fáum við nánari sögu gítarparti. Fáum auglýsinga núna. Bónus, frosið lambalæri 1198 krónur kílóið og vinsælasta jólagjöfin í Bónus, gjafakort Bónus, frábær jólagjöf, Bónus. Texas hamborgarar, Grandagarði 9, úrvals ráefni, heimalagaðir á staðnum, heimalagaðar franskar, sætar kartöflur og laukringir. Tilboð á Texas ostborgara, frönskum og gosi 1390 krónur. Gerist ekki betra. Þú ert að horfa á INN. Íslands nýjasta nýtt. Komið þið sæl aftur, þetta er þáttur frungvælar og ég heiti Elinóra og hjá mér eru strákanir og gítarpartí, Kjartan, Sævar og Tumi. Og ég veit að þið tóku þátt í Startup Reykjavík. Startup Reykjavík, já. Við tókum þátt í því, við sóttum að taka þátt í því verkefni snemma í vor og fengum þær góðu fréttir í lok maí að við fengjum að vera með. Já. Þetta er verkefni þar sem að 10 fyrirtæki voru tekin inn og eiginlega lamin sundur á saman til þess að hérna, forma úr þeim fjárfestingarhæf verkefni. Já. Og þetta var alveg afskaplega lærdómsríkt. Þarna komumst við í samband við bæði frumkvöðla og fjárfesta, ráðgjafa og lögfræðinga og aðra sem að koma að rekstri frumkvöðla fyrirtækja á einn annan máta. Já. Við lærðum ofbóðslega mikið á þessu. Við til dæmis áttum okkur því að við yrðum að hafa skotelt plan fyrir vöxtin og hvað við ætluðum að gera og hvernig við ætluðum að gera hlutina. Það er nú skilja sér í því að við erum alltaf fyrsta lagi mikið betur tengdir inn í íslenskt og erlend viðskiptaumhverfi og planið sem við settum í gang eftir að hafa tekið þátt í verkefninu hefur skilja sér í mjög örum vexti í haust. Já, þannig að þérna
förum frá því að vera með 35.000 notendur í ágúst, í 40.000 í september, 45.000 í október og 55.000 núna í nóvember. Þannig að þetta er vaxið mjög hratt eftir að við tókum þátt í þessu verkefni. Já, frábært að heyra. Þetta er bara frábært plan og fyrir alla þarna úti sem maður er að spá í að starta fyrirtæki, mæli ég klálega með að reyna að taka þátt í þessu. Já. Það er ekki svo erfitt að sækja bara vart að vera með góða hugmynd og kannski aðeins móta það, en sjálfur sér er ekki engin afsökun fyrir því að segja ekki gumið og við verðum áhuga á því, sko. Þannig að þetta er góð leið fyrir fólk með nýjar hugmyndir að þetta er svona, algjörlega. Þetta er svona bootcamp fyrir frumkvöla, má segja, sko. Þetta er svona, Business bootcamp. Og er þetta alveg action 24 tíma? þetta er svona... Þetta er mikilvinna. Já, þetta er mikilvinna. Og breyttist eitthvað hugmyndi frá því við fórið inn og þá... Í grunninn er hugmyndin svo sama. Já. En við nálgumst hana kannski frá öðru sjónarhorni og með öðrum hugsunarhætti heldur en áður. Já, mætti líka að segja að við höfum kannski verið búin að móta okkar hugmynd lengur heldur en mörg fyrirtækin sem voru í stæðsmengi. Sum voru náttúrulega komin eitthvað áfram en margir voru kannski bara með hugmynd í kollinu með eitthvað. Sko. Þetta er svona... Þetta var mörgum stígum, en við vorum búnir að vera lengi að í okkar verkum náður við fórum í þetta. Já. Þannig að það getur verið munur á því. Já. En hérna, hver er svona önnur reynsla ykkar að því að vera frumkvöðl á Íslandi? Hafið þið stofnað áður eitthvað fyrirtæki eða? Við höfum ekki stofnað áður fyrirtæki, en við höfum allir komið að hinum og þessum verkefnum á mismunandi vegu. Ég hef komið að rekstri fyrirtæki áður og unnið hjá litlum sprota fyrirtækjum. Það var þeir gert líka. Mm-hmm. Hins vegar sko, ég ólst upp við það sjálfur þegar ég var lítill. Pabbi rak veitingahús og hérna einhvern veginn sá ég aldrei neitt annað fyrir mér en að ég myndi enda með því að vinna fyrir sjálfum með einhvers þar. Nú reyndar vinn ég fyrir þá tvo og þeir vinna fyrir mig. en við erum ágæti saman. Já. Það er svona, þið nýti hérna ykkar styrkleika, hver og einn. Já. Já. En hafið þið reykið eitthvað fyrirtæki áður? Ég veit ekki alveg, sko, við erum báður inn í hjásprota fyrirtækin. Já. Mamma og pappi voru einnirkjar á sinni tíma og hérna, og þetta liggur svona á bakvið einhvers staðar. Já, Ég fór samt ekki sérstaklega mikið að pæli að fara að vinna hjásprota fyrirtæki fyrir bara tækifæri gafst. Nei. En ég sé ekki eftir í dag, veist, alveg frábært og það er æðislegt að sjá sína einn hugmyndir verða veruleika. Já, ég mæli með þessu fyrir alla sem hafa einhverja góður hugmyndir. Já. En svona teymið, af því að nú er lagt svolítið mikið uppur því að maður vinni svolítið í teymi, af því að einstaklingu getur ekki gert allt. Hvað segir þið það? Ég held að sé lykilatriði að hérna... Teimi þarf að vera þannig samansett að, sko, að það geti verið sko, reynskilið, hvort sem að það gangi vel eða illa. Já. Og það má engin langreikni vera til staðar. Okay. Það held að það þýð ekkert. Basically, teimi þarf að vera samhent og hugsa og hreyfast eins og einn maður. Þannig verið að framkvæma hluti með færri mönnum heldur en gengur og gerist í stærri fyrirtækjum. Mm-hmm. Og oft á tíðum er verið að framkvæma hugmyndir sem hafa verið dæmdar sem gjörsamlega geðveikar. En það er nú líka kannski einkenni frumkvöðul sem við erum ofbáslega duglega í að blekja sjálf okkur í því að hugmyndinur okkar séu frábærar. Já. Þegar það kannski eru ekki alveg að frábærar og það er ætti að vera. Þú meinar að það er kannski alltaf að gera allt betur? Eða? Það er alltaf að gera hlutina betur, sko. Og hérna, maður þarf bara að vera opin fyrir því að hlusta á alla í teiminu til þess að betur bæta hugmyndinar. Ég held að það segja mitt sko aðalpunktun í svo að samskiptin eru eiginlega númer 1, 2 og 3 það skiptir eiginlega ekki máli hvernig gengur sko. það þurfa bara allir að vera alltaf meðvitaður um allt og vera tilbúni líka, já, vera tilbúni líka sko, að hlaupa í allt gera allt, tala saman og geta skipt sko, liði og getum ekki allir alltaf verið á sama stað á sama tíma en þá bara hleypur einhver skarðið. Þannig hjá okkur sko að hérna, við höfum jú okkur ákveðnu hlutverk sem svona kjarnin af því sem að þú átt að vera að gera en segi, ef að Sævar mætir ekki vinnuna að þá bara sinnum við bara því sem það sko. Það er bara þannig er bara... En hafið þér rekist á ykkur á veggi í sambandi við að koma hugmynd? Já,
bæði sko, þykka og stóra. Já, ok. Það er náttúrulega sko, fjármögnun er sennilega stærsta hindrun sem að sprotafyrirtæki þurfa að ganga í gegnum. Já. Ef að þá ekki að bootstrappa, það er að segja að láta reksturinn borga fyrir sig skref fyrir skref, að þá þarf að sækja fjármögn. Og þá eru oft fyrsta skrefið að fara í gegnum styrkja umhverfið. Nú, það er náttúrulega mjög fjölbreytt á Íslandi og við erum sennilega eitt af fáum löndum í heiminum sem er með mjög fjölbreytt styrkjaumhverfi sem er jafn auðvelt að stíga inn í því að styrkirnir eru á svo lágu erfiðleikastígi það er ekki mjög erfitt að komast inn í það hins vegar þeir eru mjög lágir peninga upphæðirnir í flestum tilfellum lágir þannig að það er erfitt að láta þær eina sér duga fyrir reksturinn kannski að frátöldum teknatrónansjóðu sem eru mjög háir styrkir en það er fjármögnun það er að sannfæra fjárfestin að hugmyndin sem við erum að vinna með gangi upp peningalega til lengri tíma og þá komum við að mikilvægi verkefna eins og startup Reykjavík að þau hjálpa fólki til þess að láta hugmyndina þróast út í það að verða fjárfestingar hæf Og þið, startup var þannig að þið fenguð, 2 miljónir að þekki og Arion Banku fekk 6%. Jú, það sem. Og hafið eitthvað hugleitt allir að reyna að selja þennan hlut bankar eða þið sér hann að selja bank, hvernig er þetta hugleitt? Það hefur ekki til rætt. Bankin er bara á þennan hlut og fulltrú í bankans er sérst sami og bara var fulltrúi bankans í startup Reykjavík og hann við erum í samskiptu við bara mjög góðum samskiptu við hann og það er sjálfur sér ekkit ákveðið með framtíðinu hvernig bankin kemur að Nei. Það er ekkit þannig svona markmið að hann selji sinn hlut ekki í dag Nei. En það er þetta verkefni ennþá kannski í mótun og það er og á ábyggil eftir að þróast og þetta þegar þetta program verður aftur á næsta ári þá verður ábyggilega búið að þróa eitthvað enn frekar það kemur bara ljós og hann Einar hjá Arion sem stjórnaði þessu fyrir hund Arion Banka í sumar hann hefur hjálpað okkur heilan helling líka og það er við bara kunnið þeim bestu takki fyrir allt Já. En hvað eru svona framtíðarplön hjá Gita Party? Ætla að Sigra heimi Já, verði ekki allir að stemna það Við náttúrulega settum við yfir á einsku af ásvötur á því við vildum sækja á stærri markaði Ísland eitt og sér í sjálfu sér dugur ekki fyrir okkur við erum með það svona þröngt skilgreinda markaðshóp Svona prufumarkað Þetta er það sem kalla nýs í rauninni að þú ert ekki með allan heiminn sem þinn markaðshóp með ákveðin hóp subset. Þannig að þú þarft að helst að fara Það er jafnir að bæði kostur og galli sko. Það að Ísland sé svona lítið það þýðir að jú, þú hefur úr litlum hóp að velja þú þarft að útfæra hugmyndina mjög vel til þess að hún gangi upp að sama skapi skapar hún þessa tálsýna það sé jafn auðvelt að marka sig þinn erlendis eins og það var á Íslandi því að leiður búin að segja 5 manns frá einhverju hérna á Íslandi að þá vita 500 á morgun og 5000 daginn eftir það þannig að umhverfið er allt öðru svo, þú þarft að nálgast hugmyndina frá öðru sjónarhóðni þegar þú sækir á aðra markaði og þarft ég að læra hlutin upp á nýtt til þess að gangi upp þar Það þarf að setja hlutina kannski yfir þessi fram, einhver menningalegu mismunur það er ótrúlega margir hluti sem þarf að hugsa út í því. En hvaðan eru þessi erlendu notendur að koma? Er það eitthvað eitt land sem að skersa úr? Bandaríkin skersa svolítið úr. Langstærst. Og svo erum við með Skandinavíulöndin, Bretland, Þýskaland og svo dreifist þetta svolítið svona bara út um allt. Svo sagt svona þetta sé svona í Það er svona sveitinar sko sem auðvitað mest það sett í raunin Skandinavían og Bretland og svo Bandaríkin eins og við horfum nú svolítið mikið til Bandaríkin núna því að þar er í rauninni eitt markaðsvæði sem er mjög stort og þar er 40% af sölu og gíturum í heiminum þannig að það er svona líku beinast við allan og allir tala ensku flestir Og þeir eru líka duglegustir á netinu, finnst mér. Já, þeir eru svolítið. Mikið í náttúrulega vöru þróun á
vörum á netinu. Já, og það komin svona einhver líka venja það að kaupa vörum á netinu. Akkurat. Kaupa þjónustu. Svona óhræddir. Já. Svona meða við kannski Norðurlöndin, þeir þetta svona... Ég svona, þetta ennþá í mótum þar. Varlega til jarðar. En hérna, ef ég vildi fara inn á gítarpartí, hvernig virkar varan hjá okkur? Hvað gerir ég? Þú basically sestu tölvunaðina og opnar browser eins og ertu vön að gera þegar þú ferð í netmangan og hérna slæriðin vefslóðina guitarparty.com og þá ertu komin, þá geturðu byrjað að fletta upp textum og skoða og spila og ef þú ætlar svo að gera eitthvað meira og þetta söngbók, skipnum tóntegund eða horfa á kennslumyndbönd að þá ferði gegnum smá skráningaferli og hérna kaupir áskrift og svo heldurðu bara áfram að spila og syngja Okay. Og halda partí. Já. Geti söngbæk og fyrir næsta partí og bara skemmti þér og öllum í kringu því. Ok. Og bráðum verður þetta komið í snjálsíma eða það kannski komið? Nei, við erum að vinna í því. Við erum, já, svona sem native. Svo, þetta virkar, við getum alltaf farið á vefinn í gegnum snjálsímaðinn. Já. En við erum að vinna í raun að búa til forrit fyrir síma. Ok. Já. Þetta frábært. Því miður að þá tíminn okkar búin, vil ég segja eitthvað svona lokum, gefa fólki ráð heima, það vil gera eitthvað bara, við hugmyndir sínar. Já, ef þú ert með góða hugmynd, bara setjast niður, tekna hann upp og framkvæmd hana. Ekki hugsa að gera það, bara gera það. Og ég held að sé engin skortur á hjálp sem hægt að fá hjá öðrum frumkvölum. Sko. Það hægt að leita til frumkvöla, því að við vitum að það margt þarna, í þessu ferli sem erfitt, þannig að það alltaf sjálfsagt að leita eins og til dæmis til okkar eða þessa staða sem að veita ráðgjöf inn á við klak og fólk alltaf tilbúið að hjálpa. Já. Það kostum við litla Ísland. Sko. Já. Við erum öll í sama teiminu, það er bara þannig. Já. Það er bara þannig. Ég þakka grinnlega fyrir komin og gangi ykkur vel og til hamingju með þetta allt saman. Takk fyrir það. Takk fyrir það. Og ég þakka fyrir kvöld og við sjáumst eftir viku. Fyrir sæl. Night breezes seem to whisper